Ia ele tua ele nem tu la fiafi ele suava manu malo Yesu Keriso ia mate o folofa fatalo fatuai Samoa ila fafonga angal nei fiafi ia mai o wao se yo nei fatalo fatu le pa ia magulunga la wole tala le ona tulanga fa lupilupeina fatalo fatu foi wo mai masani ia au nanga al Kolopo Kingdom TV channel ia ilana por kalame o le lao ai el tupu fatalo fatu foi sunga CEO Mike Poreta malfatu e Sara no foalo i fa pela fainga venga malosi maile o pisa tut tonu o tahuhu ini sila ia vi ia leli pasili fatalo fa il sunga il fa fenga fatama ia Reverend Paulo Micaele ia malepulenga le RCTV ia etusai fo i mal nei au nanga ia lo tanto ngal lue fantasiai ia awali atua malona malo pe fo na ia au nanga ia lo fa luina lungo tanto TV fulu Samoa ia malo le tua se o tanto atuno ia me se fo ile atua malona malo ia fatalo fatu foi ainga paanga ainga mawo mai masani paanga foi o nei au nanga ia ia le tu tanto filo fia foi lungo penga tfa langi ia ono le nei au nanga ale a te ina tanto ti tsalo ia ona tanto mata ile tu sa mali tanto por kalame kala mai le langi le mamalu o yo valo matu tua amen falia foi le vani monimo au ngaluenga mamana sa mai ai te matou le ali lo fa maoni mai ali tai ao le uli se yo ile afia fitamba matou feilo fia malo watulu ilungo ngalu pe wali ia ono le nei au nanga le ali tama mala au lau fa unga ia te maua sili lau fa unga al fa longo lau fa na avea la upo e toe wha manatu, toe whangu, toe ti matou penga whale nganga tama sa umia pea i matou mo so steimi, mo oe me tusa malau bala au leli ie ina ia whaia lo fina ngalo i lau langi e pei ona whaia i le langi tama. Whamia mai oe tama, tu mau ia te oe levi inga i matou mau au whamianga ona o Yesu. Amene ma mene ia ia le tua fatalo fatfoi la sunga le ia so alo ba lor so e fua ma lor langi mama ia o tanto me foi fanta muina tanto por clave ia ia le ali fatalo fatu Samoa ma lor so e fua ma lor langi mama ia o tel tono lo mo e so tanto o tono e fa malo longa me tanto tektai foi lasi o si o tanto watuno ma lor so fua ia ia le ali tanto felo fia le nei tu la fia o tanto tu si peitau ia o lo tanto fa solo pe tanto le tu si ali pai vangali o yo le perfetta le titio yoelu ia ilona mata u po toru le o tanto ia ale la feitau mai na nai fai upu ia se toru pai mata tu si peitau ia ai fia o fa mtalanga o le whaasoa i le pata upu atoa e pei ona iai le tātou tusi whaitau, whamole aso alo, e whongane le tātou tusi whaitau, whamole. Ia, whafonga mai ai, i le peitau ila le upu le atua mo i tātou le nia piafi. Whaauta mai, o i o naso ma lea tausanga, e a o whaafoisia le tawheanga o Utah ma Yerusalema, o te whaapotoina ino u malava, o te aveina ifo i lātou le vano i o se fatu. O te whaasalaina ai i lātou ona o loo nuu ma loo tofi o Israelu. O e na whaataape e peina i lātou inu ese. O loo whanua foi na lātou tofia. Wa lātou whaile vili e mau ai loo nuu. Wa lātou tu inatu se tama e whai matau o se fine talitane. Wa watu foi se teine matau o waina la tau te feinu ai. Pamoni mai le tua e tu sa male. Pai tawina o lana fionga
ia tu mau pe ia te ia lona vi inga e wha bau. Amen. O le tanto whasoa le leia fiafi e tusa malelao ai e tupu so alo. O le whamasinonga o malo. Amen. Ia po whamasinonga o malo. Tapuni le mata upo e lua le tusi o yoelu. Ia ua valo ia le a fio mai o le anganga pa ia. Po le lilingi mai o le anganga pa ia. Iona taimi muli muli. Amen. Ia e tala mai li whenga inga fou. Tusi a ngā nuenga. Ua whātau nuina le perfetanga le le ia yoelu. E ala i le lilingi mai o le anganga pa ia. O le tanto te iai le vai tau le nganga pa ia ma le kalesia. Praise the Lord. Amen. O le amale al tamai mamoe. Nang o le ngaluenga patino le ale nganga pa ia. O le tampenaina o le mana mea te riso. Amen. O ia fo ia na te momoliina le mana mea. Ia te riso le taimi o le si tianga. Pe ailia le pufa oma. A te tana mai la le mata upu le tolu. Wa ese fo ilona ba ainga e tusa malberftanga yoelu. Amen. O lo tala noa mai i le whaamasinonga o malo. A tato mata i le whai upu lea mo moe o le whai upu se fulu. Pio lai vae mai ai ni vaenga se tolu. Amen. Mua i le whai upu mua ma le whai upu e fitu. O lai tala noa mai i le bala aunga a le atua. I le toe whaafo ina. O le whanaunga a Utah ma le whanaunga Jerusalema. O lo tala noa i a Utah ma Peniamina. E le ngata la i le balo anga o le toe whaafo isia o le tāwhianga. Ina ua uma le fitse fulu tausanga. Amen. Taimi fo i leana ave ai e Papulania i tu ainga ne e lua. O me leo Yeremia, fa mai leo Yehova ya Yeremia, a tale fitse fulu tausanga. O te toe whaafo isia la whanau i ona lau ele, e peila o na balo ia mai ie, e Iop o ie fo ia, e Yoelu. Tona tālo le taimi o le fitse fulu tausanga ina ua, a toa tausanga e fitse fulu, tusa e ma le fina ngā lo le ali. I le tāwhianga na ane Papulonia, le taimi o Papulonia, so o atua i me tai Persia, a toa lor fitse fulu tausanga. Na toi whaafo isia lo lea na tai e le tamo selu papelu le vaenga mua. Vaenga lona lua na tai e le tamo Yosua. Ia le tusi upu. Pol whaita ulanga. Ia so atu lo lea mane mia lenga watu faule pao Yerusalema. E le ngata la o le ufa atau nuina i ona pone. O le lua vaenga o le balo anga lea. O le taimina e toe bala awaile atua i lana whanau. E toe whaafo isia i ona lau ele. O la lawa iei le taimile nei. A tātou mata la. O le wā fia mai ai mai tu ainga se fulu. Lea na leiloa. O le bala aunga lea na amata mai le taimi ina watu to tasi. I sala elu le tausanga e tasi iwa whabalu. Se yo o mai le taimile nei, o lo o bala, au ale bala, au ngale ai le nuu. Fe lava se me o iaile Israelu i tu e fio le laulanga. O la ua tā pena, o isi fogo o la ua tonu o le malo. Ona ia whātau nuina le balo, anga le a yoelu. Amen. Le anga iaile vaenga lo na lua e tusa ma le balo, anga yoelu. Amen. Le tātou te mata atu iai, ilo na taimi e whātau wai. Tō le lau whātau nu le vaenga mua. O le taimi le na tai iai e selu pāpelu. A le vaenga la o lona lua, le whaua amatalia. O no le wa telo le au Israel. O le wa toe foi o na lau ele. O le whaua tā pena le malo, ia ino fuanga i fausia ai fale. E no nofo ai, pei lao le tu o le
lau ele la vevesi nei Palestina. Ele o I kasa au tonu a Yerusalema. Tonu a Iutaia. Amen. Ia olo paua ina ia fale mano foanga. A watu la Israel le temile na la to no fo ia le. Amen. E pe la na ia le tanto wa la o ai le tupu le nei fiafi. O le fa masinonga o malo. Amen. De la tato baba ai atu iai. Ile teimi lona fa tau nuina. O le teimi e fa tau nuina. O le teimi e tu bai ai e sukeriso. Malana mana mea le ta pena ile nganga po ia i ona pone i lunga o le maunga o libe. Amen. E la na tala ile tato mata upu le nei fiaf. Amen. O le wata tala ile teimi e koe bala au ile atua ila na whanau. Tu ai nga uma o Israel we toi foi ilo lato lau ele. Le lau whatau wena o lo whaawawa e o mai a jaimile nei. I pensa wha soa. Ia le atua whaftai ila mrewa no, mana ia le talina o ta mata upu lea, wa mata ile ta tala noanga ia po le whasoa foi. Nei au nanga o le lao ai o le tupu le nei fiafi. O le whamasinonga o malo. Ya, manatue to fo ta file wa e mori fo ni si vai na pe na ye to fa ma mai no fo yole o le me ta upu ata to mai to fo I tu la no va amara perfecta ya o va o le va o perfecta ya e fa ta no wa me o mai ya ile taimi me muri ma lo fa ata mai fo I mala fo ya u ma va lo amale ya I o ile fe mai no fo ya e me so le tu si fa ringa le ta tu ba ya tu le aso mo le taimi ya ole fa me fa I mo lale fa auta mai o ia naso ma lea tau sanga pe foi la na esa no ini si me wa uman fa tau na o ia si me le si me e le fa tau ina mo le temi le nei le tatu te tu le tau tala ia so le o mai le fa mai e o mai o naso ia e o mai foi lea tau sanga e le o mai pe a to fa fo si ala ta fe anga lea on tato va ia tu le I se mete le ma se tu langa o le anga yo ia I le tu e tu sa mana por kalama ma le fa I unga me uma I le langi le ia na fa ma si nonga me to e foi la tato va ia te pe fo na tu le tu le temi o lo na no ia e ma se fo yo filia yo Israel o filia o Israel o le feto aia ma le no le tua ia le ngata fo ile ia o fai fili fo I tangata I le tua o pei o latu o fili la yo le tua le tau fai fa umatia ma va e atu I le teimi o le uma e mo le latu fai uma e pei la le tatu te talal ta upu nei o le fol mai e o mai o na soia ma le tau sama o lo sau la teimi le e le yo mai o lo sau ai tatu te mate I tupia no tato va e tu fa misinon ngale tua ele mfa to e alo sis pe fona sau no lale ia o fa ta pe pina per fa na ia malen o le tua se yo fo ile taimi ia e tai le taimi o le tua ia ona o le ai plena Israel le ai plena tanga to no le tua se yo al taimi e tasi ai le fina ngalo le tua ia ona to e fo I mal talare a esquero ia e peo eskerua pe ia e toi fo matanga ta o Israel man o le tu I lalo le to o me o le tu ia e peila le tatu te vai tu I le unga me uma malona ngai mai ia mo tato ia tato ia ni la ne sa sandi de ulale Li ele li fa tai mo le fa soa per fai o po mo le fa mai fa uta mai ia aso mali tau sanga pe o foi fa fa foisia le tafianga Iuta ma Ierusalema. O le lua vaenga o le matamata ia I o elu. Na whaatau nuina li taimi lena to e fo ia I le tafianga I le tila mo e ono o ono. Lena ave aie. Mantau lio le taimi lena ave aie Papolenia. Tila mo e ono o ono. Al tila mo e lima ono vali. Pea. O le tila mo se umataua o le taimi na toe fa fo ia
se lu papelu le tafianga. A o le lona lua o vaenga le fai e mua. O le o mai te mili nei. O la e bala au e toi fa foisia lona malo lona whanau. Amen. So la ke ria la fa au le bala au ma le. Amen. Ele i uma le teimi o la e bala au a ia le nu o le tua e toi foi. E mataulia fo inga mua na o tu ainga e lua. Ele i avea le tu ainga si furu. A le taimi lani nei, o le wa fai atoa ta ia le tu ainga si furu ma le lua. Ona fa mei lo le fai upu e lua. O le fai upu na e lua. Fai upu e lua, tolu, fa, lima, o le ono ma le valu iwa se furu. O le ala ua bala au le atua i malo. Amen. E fa poto la malo i o i le vanu i o se fatu. O i la le fa poto tonga lea. Lea la e fa tau nui na i le fa masnonga lona fa a le atua. Amen. E pei ona fa tatia mai el tuspa ia o le fa masnonga lona fa. O lo tala noa le fa masnonga o malo. O le ali tai me fa tau nui na i le fa masnonga o malo. Le tala noa mai ai i o elu le fai mua. Amen. Amen. O ele fai upu e lua. Fa solo mai fai upu e tolu, fa lima ono, wa al fitu toi, fa fo ili ta fianga, ma le valu iwa se fulu. O le fa poto ina i ova o malone. Amen. Ma taulia, o le valu ia yoelu. A le foi tanto te mata langa le li fa tau nuina. Aleluia. O fe le fa poto ai. O le poto o Jerusalema. O le teimi tonu lea. O le watula i maile tai o le manu fe ai. Ua maua fo i malo e se fulu. E mantaulia o le si vaenga o le miti. Na ave ese ia unue. Malo e tolu. E tu mai ai lea. Le malo fa mai e pe ilo na unue. O le foa. Aleluia. E tu vai lá ia, o teimi le ua fai o le ia le tribulation, o le teimi o popo ngā, o le aingo Iakopo. O le vai teimi le pa ua uma le tolu ma le afa mua e faali mai lore tai le manfe ai. Amen. Teimi le ua uma na saini Israel. Le ala mata atu Israel. E le o salatu o Mesia lea. Aleluia. E tau noo mai la le wha tau nuina o le tu, o le afio wha lua mai o Yesu malan au pa ia. O le ala de vesi i Jerusalem mai malo. Le fai le taua. Le fai le taua mai Israel. Ai tātou tu vai ai loi lunga le maunga o libe. Le afio mai aia Yesu ma le au pa ia. O ila. O le fai e fa masnonga le atua e malo, le ta ua mai foi o ile mantai oi. E luas fulfa, le tu ese inai le malo oti, ma le malo ma moe. O i tonu ai fa tonu inai. Amen. E tu vai, o le teimi le tu vai ai e su ke riso ma le au pa ia i lunga le maunga o libe. O le nofoanga, o le banu i Iosefatu, i le lalulangi le. Le fa mai ai, e iai le nofoali i o le atua. Le te mauala li Sakarias fulfa, se i tango so e fuafa mo le mole. Sakarias fulfa fa i upo e tolu, e o le fa i upo e lima. A le lau tanga so e atu i le faalinga le spuruiva, fa i upo e sumantas. Sakarias fulfa fa i upo e tolu e o le lima. Ia, sei fai tau sa ka via nga sufa fai po tolu e fai po lima. Ia, ole. Ona fio atu leo Iova e tau mai anu. O le aso na tau ai o ia i le aso o le taua. E tuo na ao i le aso i lunga o le maunga olivi. O lo fea ngai mai Jerusalema i ngangae. E vai luaina fo i le maunga olive i tonu sae masipo o le vanu tele lava e te atuai le tasi tu o le tasi maunga i le tu i mātou
ma le tasi o nei tu i le tu i tonga. Ona o tauso sola lea i le vanu i o maunga, a wā e pa ia a sela i le vanu o maunga. Tau te sola foi, pei ona o tauso sola i le mafui e i ona po usia le tupo iuta, e a fio mai lava iova lau tua, ma le au pa ia uma whaatasi ma oe. Amen. Le la tala no mai e perfecta mai foi sa ka via le no mta o pesfufa. Pe pe tolu o pe lima le fai ta watu nei. Ma tau lia le le tau no. A le la fa mai fa linga es furuivo pe es furtasia o lu furtasia fa pia. Na ulo atu le langi wa manoa. Pauta foi o le sol fanua sina. O le ti ai foi mai ngoa o i o le wha maoni ma le boni. O le ami o tonu foi na te wha sino ai, ma tau ai le taua. Ua pei o le mumu o le afi o na, mumu o le afi o na fonga. Ua ilona ao foi pale ali i teli. Ua ia te ia le suafa ua tusia, e le idua e se tasi ua na o ialaba. Ua ofu foi o ia le ofu ua fufui le toto. Ua whaasuafa ina o ia, o le loko o le atua. Wa au foi o le langi, o au foi o le langi, ua muli atu ia te ia. I lungo solo fanua sina, ua ofu ila atou le ia vavais ina sina, ma le mama. Wa aluatu foi le pelu ma ai mai lona fonga, ina ia taia ai e ia o nuu. Amen. Ma pule foi o ia te la tau le to ua mea. E soli foi ia le soli ngā mine o le to sa ma mafa. O le atua e ona le malosi o malaba. Wa ia te ia foi le suafa ua tusia i lona ofu ma lona vai. O le tupu ma le ali o li. Na ulo foi le tasi angelu atu i le la. Wa langa foi o ia ma le tele u whapia atu i manu uma e felelei le tauloto inga o le langi. O maia i nā utou wha poto ane. I le whainga aia le atua sili. I na iau toa ai i tino tupu, tino ta i o au taito afe, ma tino tangata marolosi, ma tino solfanua ma e o ti ai. Ma tino tangata uma, o e saoloto ato mapolonga, o tangata anu ato mali, ona o loa leo le manu fe ai. Mo tupu le lalo langi ma la tu au, ua wha poto ina e tau ai le taua, ma le ua ti le solfanua ma lana i tu taua. Ona pu ea leo le manu fe ai atoa ma le perfecta pepelo, o le na whaifa ilonga i ona luma, o mea ia na wha se ina ai e ia, o e ua iai le wha ilonga o le manu fe ai, ma e ua ifo ilona wha tangata, wa la fo ina ila ua le paafi, ua mu le te yo, a o e na tatoi, ua whase o tia ila tau le penu, wa watu na ile fofonga o le ua ti el sol fanua, ona ma o ona ile o manufelele uma, i o la tau tino. O ila patau o ina, le pelu fetanga le ayo elu. Amen. Pa poto i fea, i le banu i o se fatu. O le taua le ta ua, le ta ua mai fo i el whaalinga spuruono fai pa spuruono. O le taua i le vanuo, o le taua i a maketo. Le lai mata atu le lalo langi le vai tauni le taua le ua pane. Ka mata o le taua lea. Le ta ua mai le balo mai eio ele. Amen. Na o le atua na te sila fia. Ai langa lele i tau nuu le balo anga. Lele i tau nuu le fio whalua mai o Yesu. Ai mantau lia foi. O le si itianga. E pei o le emo, o le mata, o na whaatau muina. Amen. A foi o le fina ngalo le atua le ua balo ia mai o Yoelu. Ua lata o na whaatau muina. Amen. Langa le whaamasinonga la le soalo. E ta ua le whaamasinonga o malo. Dea la e tala noa mai ia tu waila Yesu ke riso i lunga le mongo o lipe pe on whaitawina.
Il whaalinga le suruiva pa psuta se o lufutas. Aleluia. O fea le whai ai. O le whai le vanu i o se whatu. O lo e whai ai tu tono i Jerusalema i lalulangi le nei. Aleluia. O le whausinonga le e peis. E peise lea i malo na la tuanga le lei ia Israelu. Ma malo na la tuanga le anga ia Israelu. O i e fua iai le whamasnonga o malo. A lea la tātou te o ma iai lunga ma Yesu Keriso. O le taimi lea wa uma le fitu tausanga o poponga. Wa uma fo le fitu tausanga o le nofo o iole mafutanga Yesu Keriso malana mana bea. Ma taulia e whaile mafutanga Yesu Keriso malana mana bea i le vani monimo le langi. A le taimi fo ina ua whaatau wina le fitu tausanga o poponga o le ainga o Iakopo e whaatau wina ai le mai Yesu sa tasi le ta ofi mai le ta ofi al taimi nei le whaatau wina. Le vai a sao Daniel ato ai fitu skulu vai a sao Daniel. Ai o le taimi le o le whaamasnonga. O malo, o le taimi le o tatu o mai whaatasi ma Keriso le tala mai ei whaalinga. Namba ai e tamo Ioane tātou te ti e mai ai. Amen. O le tala mai foila i e tu se Ioelu. Ai whai tau lele iai, mai tau lele iai. Aleluia. Amen. Ono o mai o turo ma sai tonu. O lo tala noi tupu ia temi le mai o le tau no mai o le tai ni man ke ai ma tupu. Amen. Amen. Fainga ai le fa pe mai e o i le ngut e au vai o sol fanua le toto masa. Amen. Ai bala au ia. I manu fele leia mata nge fai o mai fai le tali sua. O le taimi la le whaatau muina ai, a le la whai mai. E i o ina whaaula ina ai nisi manu. O le Halloween, o malo umananga le lei ia Israel. O malo ia le ta ua mai o matai, o malo ma moe. O malo o oti. Le la ta ia le manu, fe ai malana vai. Le la no tātua i loi i. Ma taulia lai uma le taua le ma le whamasnonga le o malo. Aleluia. E na kilia loa la ia ma whaale leia mea uma la vai titono i Jerusalema. Ma taulia o le uma le whamasnonga o malo ua lau le unga. Amen. O malo le se fu. O yo malo ia o whamanu yang. Mai tātou umano mai Yesu Keriso le au pa ia. Le tātou te tū mai lunga le maunga o rive. Tātou te uru whale lai te tono Jerusalema fau. Te nofo tupu ai Keriso i tausanga e afi. Amen. Le tātou te manta atu le matau tio le valo. Anga le va valo mai aia Ioelu. O le whaamasnonga o malo. Ia peisa so ani soa. Ia le tua, ua taringa te wharongolomo au ae. Mana tu fo o le whaafonga anga ho inga ale atunu uma le nātou whaafonga mai. Ia e meise fo o le tātou wawa ia tu di whire ngalo le tua. O le upo le atunu ue tu manu ai le tu longolongo. E pei fo o na tau longolongo pea le upo le tua. Na tātou mana tu fo ni whai tau lale i tu lana e peo na iai tala ina mai. O tusi ma valo anga la perfetari fe umana i o le teino muri. Ia e whaifo e whaasifo ai o le tūlanga i peo nei aile whaasala le atua. Amen. Ngā loa malan whaamsinonga. Ala fo i lea te tauan tātou puti e peo nei aile le porkalama i le leia fiafi māsunga fua māsununu. O le lao ai o le tupu. O le moonga ma le taritonunga o au whainga renga. Mai se foi tau o e fola foi le upo le tua malongo pui ali pea i o tātou tangata. Ina e maua so tātou no foa i le lao aile.
ina ia mauti no ai o tātou ingo, tātou tusia ai le o tātou ingo i le tusi le ora. Ia ma tātou nofo i ai le lao ai mamalu, le lao ai paia, tātou te ai whātasi ai ma le tupu o tupu, o le halii o lii. O ka seawa noa lo o mai mo tātou pifo on tau whai atu le whai a onga nei, whamatala ina o inga o te le te fio o fo inisi vaenga, ai manino i o le fio ngā le atua. Uno tātou wa ai le whamasinonga muli mai, ma tātou manatu fo i le whasala le atua i whamasinonga lea, e le whaingo fie le mea lea. O tātou wawa i atu i le teimi mare, ma le tātou wa i atu i taua lea e peo na sauna atu le whai aunga. O tūlanga o le tātou wa e leo le unga ea leo leo rangi. O fisili nā nisi tangata, o le unga ea leo, ia ai oi le atua lava le taimi, e tā ai le taimi o le atua. O tūlanga ia, tau on tātou puti ma tātou tāo fiofi mamaui ai, ina ia toa malia tātou whalongu, ma tātou mata lele i le whina ngalo le atua, ina ia tātou iai i le taimi lea, awane i te whamasino ina i tātou, ai e tātou maua le awanoa mua, o le si tianga, awa tātou te o mai tātou te au mai i whamsinonga le, tātou te o mai ma le au pai, awa le maua lunga, o vahenga i pe awhai tātou te maua, ma tātou te lia le li i leo. O le a te leo nei mea la tātou mai mai su ma le au pai, ia o ai tātou, ia le awanoa whawhetai i le atua, ia awanoa o maua soi fua ma le ola, ia e maise fo le tātou whaalongolongo ma le totoa i whina ngalo le atua, a o maua o tātou wawanoa. Whamasinonga e leo se upu whaingo fie. E tau whamasinonga o le me whamasino ai le lei. Whamasino le sori tu la fono. Langa le upu le whamasinonga. E tau le upu le whamasinonga. Whamasino oe. A le meu whamasino oe. E iai au o sori tu la fono. Le meu whamasino oe. E iloa pe sa o pe a. O le whamasinonga iloa o le sa o marse. O le whamasinonga la le atua. E le aloisis. O le whamasinonga me tonu. Ia pe sa o leo sa sani ula. Amen. Ma mai pa yo pule tātou to yo le tusia yo. Amen. Amen. Ia langa pa po suma lua. Pe no ta ua le tātou te tala noa. Ia. Ai fai tau a to ia ia. Amen. O lo tala noa mai a le tau le. Ai pa mai le pa yo pule sfulua. Ia langa mai ono ese. Ma wa e le vanu yo se fatu. Awa o te nofo ai e whamasino inu uma mai tu uma. O Yesu Keriso le whailana whamasinonga. Amen. O lana nofo ali fo i le iai. Walanga e le se whamasinonga e au noma se nofo ali. Amen. Ta wana sa whamasino lona nofo ali. Mai anu nofo ali o le. Amen. Le nofo ali la le i le whamasino o malo. O Yesu Keriso le whamasino. Aleluia. Ka mai lea, pe bule sul toru. Ia o tautu watu le se le saito. A wa afu saito. O maia ina o tau o ifo. A wa tumu le me soli ai mine. Wa tau masua o la tautu ngā waina. A wa tele lo la tau leanga. O le tala noa ye, o le tala noa i malo ye, na nga leanga ya Israel. E to tele lava tanga tele banu. E whaasalaina ai. A wa lata mai le aso Yova i le banu e whaasalaina ai. E whapauliulingia le lama le masina. O tu fo i le to e fe pulafi mai. Pero no ta o le banu ai se fatu. Amen. Ai manta foi la le ile tusia mateio e lufu lima pe o tolu tasi e o tolu fa. Ma le fa tasi ma le fa uno. Pe a saule antali o le tanga tailona mamalu. Ma le au angilu pa ia uma fa tasi ma ia. Ona ti ai leo o ye lona no fali mamalu. O le taimi lea. Le tātou te o mai ai lunga pe ona tā ua mai e whaalinga. Le laia, ti ai. Ia Yesu ilo na no fali i mamalu. Ma whaila na whaamasinonga i malo nei.
Pa mai lea, e whapoto ina fo i o na luma o no umalaba. O na tu ese ina lea o i la tau e ia. E pei o le leo mamoe o na tu ese ina o mamoe mo oti. O na tu wai le e ia o mamoe lo na i tū tau matau. A oti i lo na i tū tau o ngavali. O na whai atu lea o le tupu ie o i lo na i tū tau matau. O maia o tau ua whaamani aina e lo utama. Ia whai o tau tofi le malo. Ua sāmia mo o tau. A o le i whaamaina le laulai. Ia le taimi lea. Pea no ta ua le taimi ua whanu. Le la wha au whale tutono Yerusalema fōu. Yerusalema ua umona tā penaina. Ma sāmia. Le wha mai ai le tana le tuspa ia tātou te mau whaantasi ma le leona. Ai le mawhaina ai e leona i tātou. Amen. Ai sea. Ua tupu Yesu Keriso oi o le ali o le file e mu. Matau lia e awhe tau sanga o le no whainga lea. A le taimi lea lawa sai le leia sa tani ma le perfeta pepelo ma le ngata tuai. Le toe le ngata. Ka mai le whai pue whatasi. O na whai atu fwoi lea o ie o ilona i tūtau ngā vale. O au tau a whaafanoina. O ese atu ia i a tia ua i le afie whaamabau. Ua saunia mo le ti a polo maana a ngeli. Pa mai le whaono. O na watu ai leo i la tau na i le sala e whaamabau. A ue a mi o tonu. E watu i le ona e whaamabau. Amen. E le whaingo fiele. Le malo anga lea. So Mali. Amen. E le whaingo fie. Lea tātou te iai le malo anga lea. Praise the Lord. Ai ole fesili. Whamata e te sau ai fantasi mai Yesu. Ilo na fio whaalua mai lea. Hallelujah. Whamata e te mautinoa. E te lua o mai fantasi mai Yesu Keriso. O le ti e mai le solfanua sina. Wa ilona pale le pale alii. Wa ilona lima le sele saito. A le muri mai ai. Ila tau o le aupa ia a Yesu Keriso. O loo mai foi i solo fanua po ti e mai i solo fanua sina. O le fesili. Samoa, whamate te saua i le mafutanga le. Le anga o i nei e tā pena tuai lo sau le mafutanga le. E le se sino fuanga. E tā pena ai lo sau. O le taimi le la. Wa umona whaile le tausaminga i le lao ai lea. Le iei le porkalami o lao ai le tuku. O umana osi, o umana whaile tau sa maanga le tamai ma moe, malana mana mea. Pole aupa ia, pole kale sia. Uma lo tau sa ngai afe. Dale taimi o le tua. A fio mai lole o Yesu malana aupa ia. O le saule a Yesu. O le talito nunga le ale Israelu, ma le maufa a Israelu. O le lato Mesia e a fio mai i ao le langi. O le la fatali i ele ke le Israelu na te le italiaina Yesu Keriso e fai mali i mawhaole. A le Israelu ana talia Yesu Keriso e fai mali i mawhaole. O lo o mauma talitonu e pei o le tuspa ia. E ave mua si tianga. Ke whatau nuina mua si tianga. Pitu tau sanga tātou te mafuta ai le langi. Wato a whatau nuina lea fio whaalua mai o Yesu Keriso. So alo le maalia ia o Yerusalema i le whaitatoa lea ta ua o le Golden Gate. Wa pato a tatala i le whaitatoa lea. Ina ua tu wai Yesu malana aupa ia i lunga o le maunga o lide. Langa o lefa mai, e whawhisa ngai i le tū i sasae. Ma le maunga o lide.
Amen. Amen. Tuia ia malo te tele a al fesili ya te oi ma usa mo ni e pia. Amen. We ta pena e te saule no fu ile fala putonga le po le mafutanga le tai mai e Yesu. Amen. Praise the Lord. A fai e tele o mauti noa. Yes. O fai longa fesili fo ilo mafo fo. O le ala, ma le awala, e mawhai ai ona e sau whaatasi mai Yesu ke riso ilo na fio whaalua mai. O lo tātou talia o Yesu ke riso e whai mali i mawhaona. E leo se ingo se lotu. Yes. E leo se ingo se tāpua ina. E leo se ingo se tai lau iloa. Mali, amen. Wana o le suafa o Yesu. Pawale o le suafa e whaola ina ai tangata umara. Amen. Au foi leo le awala. E mawhai ai ona. Ono tātou o mai whaatasi mai Yesu ke riso iao le lang. Amen. Praise the Lord. Lona a fio whaalua mai. Amen. E leo se tala whawhangongor tuspa ia. Amen. Praise the Lord. Lei e moni ma whaamaoni a fionga uma a le atua. Ina ne i te ua tāle teimi wa uma lo teimi ai le i maua soa manoa e tali ai Yesu ke riso. O le tala la whaanono. E te le sawa i le mafutanga lea. Amen. Praise the Lord. Aleluia. Walanga o lefa mai la tuspa ia, le tuspa ia la fionga le atua. E mo foi na toi tu mai o e na oti o ia te riso. O na li ua lea o e o i tātou o e ola. La tau a talia Yesu ke riso e whai maliki mo la tau whao. Amen. Na pau foi lor tangata e sa whai le lau. Ai lea soa. Yeah. Morning. Amen. Morning. Awane o tātou whaatali le whaatali talinga la whaatali ele musalemi ma le lotu Iuteia. E whawhangu la tau i le teime e tū bai ai Yesu ke riso e lunga le maunga o rime. Na le wingo le tala. O i la tau uma le tanu tua mai o le whaito toa Colin Keiti lea po le whaito toa aulo. Le pā Yerusalema. Wha mai le la tau mauma le la tau tali tonu. Fato a feala i le teimi lea pe whangu i la tau. I le teimi e tū bai ai Yesu ke riso le la tau lea Mesia. Amen. I lungo o lea, o le maunga o li. O na ale, o na unu fale lea whaatasi ma ke riso. I to tonu o Yerusalema fau. Te ai, o le tala tuspa ia. Na o la tau na talia Yesu ke riso e whai mali. I whaola soa. Yeah. Morning. Ia veisa wha soa. Ia le atua. O le aunga le o le whamai moe. Malo tātou tau mawhai pia ia maise o le au whainga renga le atua. Lo rātou olo pito wa ama whaololo ma au pia. Ale le upo le atua e whangu ai tātou. Ne o mauti noa ma tātou loa le asole. Ma le teimi o le atua e le whaingu fie. A tātou matamata fo i se o i le teimi o i tātou ma tātou tālo alo lava i le lofa tu noa o le atua. I lona whapare pale i tātou. So se teimi tātou te se tātou te whaia le mea e pule tātou. E o le teimi o le atua le whangu pia mo i tātou. Mo oe mau ia tātou whaia le whiringalo le atua e maise o le italia Yesu le li o le ola. Ina mauti noa o le teimi nei ia o lo tātou aia pea le tūlanga e peo nei. O le fo ia matamata tu whamasinonga le peo na masi ia ile le no fo Yesu ai ave le vanu whamasinonga le. E tātou matamata le whamasinonga le. Ai te ole mese i mai e toa tele ta ngata i le vanu. No winga a fua le teme le tau tala mai tusi e o i whaamutu o solo whanua le toto tangata. I le teimi la whai li taua lea. Tātou matamata reo le taua nei mea tātou te matamata iai. Sa moi lau sila. A tono koe sili o le taua ea lea. Ai, por kalama le atua o lo tu le por kalama le atua se i o i le taimi malona i tula e fina ngalo i le atua.
Tātou te vai atula i le temi le tātou te ilo tātou whaia pere mea tātou te saulotum tātou pulei tātou awana i ngalo ia te tātou a o i na ofu mai Yesu ilo na ofu polo na tūlanga whamasino e nopo mai ilo na whamasino tālo whai o le isi tātou tuai avanoa tāla tuspai o le leona o le tu a ingo yuta e le ai se saunga le mua oe le alo aisis langa o le leona le ua sa ngai moe le leona o le tu a ingo yuta alo tatu i le teimi o le file mu o le mamoe ngai mai suna te fa pale pale fa to a mea uma i ngalo tatu se ai a fio mai langa fa pale pale so vai o so fa le tonu so se ma so mato se i o le teimi ofo ia le ofo fa masino ona tatu le to e mau alo fanga le wala tele fio mai Yesu ale ngani ya te o por kalama ile aso male aso talia Yesu o lo wala i malo lo sa so ni le la vi ele como ele foi pues futebol no fa solo mai la lo futas e fa te yo fo yo va mai siona e tu le ifo lo na si fonga a Jerusalema e lulu ina le langi man la langi a Yova o le manu o ia o lona no male olo le whanaunga Israel. Tau te loa fo yo a ua Yova lo o tau atua o le nofo i siona lo maunga paia. O na paia leo Jerusalema o tangata ese fo i la tau te le to iui atua i lang. A o fo i le aso o na tau tunu mai ei leo suabine i maunga. E tafe fo i le sua susu i maunga iti. O alia uma fo i o yuta. E tafe mai ei sua vai. E tafe mai se puna vai e le fale o Yova. E fa susu ai le vanu o se tima. E fa tafuna ina ai kupito. E ave e toma malau ele ngau. Ona o le fa sa vai fanau ngā yuta. Wa lato fa malingina lo lato nuu. Le toto o ele sala. Ai tu mau yuta e fa vavau. O Jerusalema fo i le tu pulanga ma le tu pulanga. O te fa mamalo lato toto. Sa le fa mamaina. E au. O au o Yova. O au o Yova. O le nofo i siona. E le ngata na fa poto ina e Yehova nuu i le taimi lea. Ma taulia le tatou fai taua. Wa tu mai le tai o le mana fe ai po le tai o malo. Wa fai le taua. A le la fa nga i e Yesu Keriso. Le ati e sau mai lona fufonga. E tau ai le taua ma le malo. Ale ti a polo mana au. Le la fa pea. To tele ina to na fioti ele tau ele ngata la pe no tau fa poto ele vanu fai fa masnonga to e fai male tau ale tau le tau ia maketo amen amen hallelujah ole unga la le tau ale amen ale tatou te sapi ale va o mali sa o mali le hai ma se tatou mingoi yes amen. Mai le alofa o le atua. Yes, amen. Sa wale tupu, o le u mai lana, mea sele saito. O le ata o le sele nga. Amen. Tu e se ina malo le le. Amen. E ulu fale i le, fai ngā malo Yesu Keriso. Au e satani. Ma satani. Le lai fai ai i le taua ma malo. Tatou te o maila li te mile soa. O lai vesi malo. Matau lia o le tuli e wha umatia le nuu o Israel. Amen. Le tau mawhaia e wha umatia le nuu. Ai tau nuu mai loa le tupu. O le tupu o le malo. Amen. Ke soa soani loa i ona tangata. Yes, amen. O le tolu ma le afa tausanga. Fa mai le tala tuspa ia. Na sengia ai le tamal fini. O na ave leo Israelu le tamal fini.
ma whaalafi o I Petra. Amen. Se ia umari bebesi le. Hallelujah. Ale me mana ia. Hallelujah. E umalona fa poto malo faile fa masnonga faile fa ai unga ale tupo tu. Hallelujah. Abelosa tani. Le kokolua. O sa tani pol tia apolo o le perfecta pepelo malengata tuai. Ma lafo lola ia le paf. Ai fa au fale lon fa na wale tu. Po le malo na nga le leia Israel. U fale lo le malo fa mai le o le tala tus pa ia. O le vaenga o malenga o mai fa tasi ma ke riso mai le langi. Fa mai e fai I la tau matupu ma fai ta langa I lea malo. Amen. Amen. Ma tau lia foi le tino le na fio mai e Yesu na toi tu mai. Sa mafuta mo na so. Sa mafuta mo na so. I le fase fulu tau sang. Amen. Amen. O le mana onga lea iai. E fa pena o mala rutino wa le tatu teo mai le langi. Hallelujah. Lango le tino fa le langi sa ia Yesu le taimina na whenga iai mo na so I na utoi tu mai na iai watch. Hallelujah. Ai fai ai oe, fai ai ia. Ma tupu, ma fai tau langa, ma ke riso I tau sanga ia. Amen. Pa mata te uru fale I tonu o fai ngā mālore. Pa mata foi e te sau I le mafutanga le tai mai e Yesu ke riso mai le langi. Amen. Amen. O le si tianga, tātou te o ia ke riso. Amen. A ole a fio whanua mai, tātou te o mai whatasi ma ke riso. Hallelujah. Na tātou tu vai le lunga o le maunga o olive. Amen. Pei o na tala mai ai. O le mata upo ngai tolua a Ioele. O lo perfecta mai, I le teimi lea, o le whaamasnonga lea tua I malo. Amen. E whatau no o I le lalolangi nei o I vanu I Osifatu. Amen. Amen. O le vanu lei o a Jerusalema, o ale, a ai, ia ai faisi te le o le vanu. Amen. A ale mele fai ele taua. Hallelujah. O le vai a ai a fo inunga, ele tali tonunga, wa te le ia ole. Ai tate tūloi o le maunga o tepa. O le maunga fili wa ina le wa fai mamata anga ni vai tau. Mai mata mai lole lalo. I lesi tu kalileia. Le taatia ato le raunga tasi le. Fai e, le la ta uole. O le tauei ama keto. Amen. Ka moa. E le pepelo tu spai. Amen. Amen. E moni ma fa maoni ana fiong. Amen. Ai na mai ia te oi ma. Ina ia ta penai oi. Ta penai I mau. A o tupu. Ia a o whatau wina I teimi wale ngau li palo. Anga lele whatau lele I tau. A tau nu. Wa e ta pena. Wa e sauni. Amen. Ta tau teo mai whatasi ma ke riso. Le tari o Yesu ke riso. O lau bea mea tō tino. Amen. Ai manao. Ala au ya Yesu. Wa ule tangata angsa. Tala tu loto ya oe. Io mai o te whai ai oe mo wale I mo whaona. Ta Yesu lo whamanga loina o au. Fulu ai au anga sala uma. Tali ai o au. Se tasi o lo au a inga le langi. E mua la po le ale te me bala au mai ai le atua I lo soifu. Tātou te ola I le tunga mau. O I tātou o e ua ia ke riso. Lea whaapea mai e mua foi na toi tu mai. O e o ia ke riso. Ai a foi a tale taino si tianga wa te lope tu titi tau. A leu tātou talia. Ona li ua lea o I tātou. Tātou tu mai le tino wha le langi. E ese le tino wha le tino. Ese le tino wha le langi. Amen. Ona ale.
ona tātou whailoha i lea mai Iesu Keriso. Mari. Amen. Sa moa, o le tātou lao, ai lea le tupu le nei e fiafi. Praise the Lord. Amen. Amen. O le taimi le nei, o lo tātou iai le whaamsinonga mua. Amen. O le ainga o le atu. Le le tau nuu le whaamsinonga lo na lua, o le taimi e whaatau nuina ai si tia. Aleluia. Whaamsinonga lo na tō, o le taimi le o puapuanga. De whaamasino ai Israel. Amen. Whamasino lo le whaalen tātou tala noa i lea fiafi. Ai to toe mai ai whamasnonga muli. E ta ua le tuspa ia o le whamasnonga i le no foa sina. E whamasino o mai a tangata o ma. Te lei masese le whamasino ina. Tātou te tutu tai tō tasi i lon lana whamasnonga. I lona no foa whamasino e te tauai. Ma tātou tali atu i tātou mea sāpai. Pele lei pele anga i le nei o langa. Pātai tele nganga pa ia i la upu. Whamanuia i le whaafonga anga lo aturu. Whamanuia i se o mātou atunu. Ia tū maulo ia te oe lo veinga. Ai mātou mau au whaamianga na o Yesu. Amen. Ma amen. Ia mai a te maua mai le langua. Ma te whapia atu. Ia manuia mai lo longa le nei a fiafi. Tō wha soifua Samoa.